Таатта улууһугар бэс ыйын 26 күнүгэр Ытык Күөл Уолба уонна Чымнаайы икки ардыларыгар Хаадьыма үрэх төрдүгэр ойуур уота турар. Баһаар этиҥтэн күөдьүйбүт буолуон сөп диэн сабаҕаланар. Күннэтэ самолетунан көтөн үөһэттэн кэтээн көрүү ыытыллар. Маны тэҥэ нэһилиэнньэттэн баҕалаах дьону хомуйан, баһаары утары үлэҕэ илдьии саҕаланар. Баһаар ити кромкатыттан диэн була дии. Онтон ити Барашилов Даккы диэн туохха 16 прямойунан булла дии. Быһылы онтон Ытык Күөлтэн сүүрбэттэн таха километр тэйиччи сытар. Бэс ыйын 30 күнүнээҕи туругунан улууска икки ойуур баһаара баара бэлиэтинэр. Хаадьыма үрэх төрдүгэр турбут ойуур уотун сэргэ Уолба нэһилиэгиттэн чугас аҕыс нүөмэрдээх саҥа ойуур баһаара күөдьүйэр. Уот күнүс икки чааска бэлиэтэммит буоллаҕына, уолбалар тута үс чааска хомуллан ойуурга тахсаллар. Барыта түөрт эр киһи уот тарҕаммыт сирин устатын бөлөх-бөлөх арахсан, бэйэ күүһүнэн уоту кытта охсуһаллар. Кытыннар дьэ бу массыына киирбэт манна. Ону туох улахан тыраахтарбыт да манна биһиэхэ. Динэн хеттон бес надо манна. Хоротор игин. Алта куб уу көрүөх бэтэрээ өртүгэр уонча мүнүүтэнэн бүтэ охсор. Уу куттан төттөрү айаннаан кэлиэххэ диэри балачча бириэмэни сүтэрэллэр. Ууну хачайдыырга Томпоҕо сынньанан баран иһэн хаайтарбыт айанньыттар бэйэ баҕаларынан уолбаларга күүс-көмө буолаллар. Едем из Якутска в Хандыгу. И со вчерашнего дня дорога закрыта, поэтому мы потихонечку помогаем. Бу түттэн бидде маснан барбат. Анара түттэн эме Томпо түттэн эме бөлөнөн турар. Улууска күөдьүйбүт ойуур уотун иэнэ 61 тыһыынча гектарга тэҥнэһэр. Баһаар Ытык Күөлтэн уонча километрдээх сиргэ умайар. Сүүстэн тахса киһи уоту бохсор түбүк күүһэ сылдьар. Итини тэҥэ 22 техникэ, ол иһигэр булууктаах сэттэ тыраахтар үлэлиир, уот күүһэ балысхан, иккитэ куотан ыксата сырытта. Хаамай көдьүүстээх үлэ бу уоту утары утары уот ыытыы. Чэ километр, 2-3 километр ыраахтан хорутан баран дьон таххан утары уот ыыталлар. Холобур бу биһи көрөбүт бу умайа турар буруо уот барыта ити утары уот үлэлии турар. Бу ити бэтэрээт барыта хорутуллубут сирдэр. Оперативнай штаб күҥҥэ иккитэ быһа ситиминэн республиканы кытта кэпсэтэ, балаһыанньаны быһаара туох ирдэнэрин туруорса олорор. Республика дьаһалынан көмөҕө Майаттан уонна Чурапчыттан уоту кытта туруулаһар анал идэлээх уолаттар кэлбиттэр. Майалар Уолба баһаарын умулларыыга төһүү буолбуттар. Бу кэмҥэ Чабыыда уотун кэтииллэр. Хибилиин үлэбит соругаттан бу минерализованная полоса бар бу манан. Ол минерализованная полосаттан отжиг ыыталлар. Үллэрээ күн онно бэҕэһээ ыыппыттара, ол отжигтары тэптэри барбатын диэнбит ону манаан олоробут диэн. Манна бэйэбит уугаттан бу гидроэлеватор диэнин холбонон олоробут. Уонна рабочий линиябытын тардан баран уот кэллэ даан сабыстаран иһэбит. Күн иккис аҥарыгар Ил Дархан Айсен Николаев суһаллык быһа сибээһинэн тахсан улуус баһылыгыттан уонна ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэриттэн баһаар туһунан бүтэһик чахчылары иһиттэ, туох көмө ирдэнэрин туоһуласта. Михаил Михайлович, какая помощь нужна? Помощь, ну, нужен вот сейчас как раз ветер, ветер, дым отошел. Мы просим вертолет для сброса воды. Возможную помощь району оказать, потому что на самом деле пожар, еще раз говорю, крайне непростой, так, но и уже недалеко он находится даже от районного центра у нас. Большие остатки точек этих термовых остались на западной и восточной стороне пожара, где люди работают, продолжают работать по ликвидации этих дымовых точек. Уолба уонна Мэҥэ Алдан икки турбут баһаар түмүгэр 21 уот тирэҕэ эмсэҕэлээбит. Тааттатааҕы уонна Чурапчытааҕы уот тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ бу харгыһы кэмигэр туоратан уот ситимин чөлүгэр түһэрдилэр. Билин сир дойду ирен техникаға дыгарахан лебедка көмөтүнэн сосуһуу эребеҕе көрсүбүт. Барыта тэҥҥэ быланята таҕыстыбыт диэххэ курдук. Баһаар сезону саҕаланыаҕыттан Таатта улууһугар барыта 11 баһаар бэлиэтэннэ. От ыйын 20 күнүнээҕи туругунан улууска икки ойуур баһаара умайар. 11 А нүөмэрдээх ойуур баһаара от ыйын 15 күнүттэн Таатта улууһун Чымнаайы бөһүөлэгиттэн 22 километрдээх сиргэ этиҥтэн күөдьүйбүт. От ыйын 20 күнүнээҕи туругунан баһаар нэһилиэнньэлээх пууҥҥа кутталы үөскэппэт, 16 километр тэйиччи сытар. От ыйын 22 күнүгэр Чымнаайыга ойуур хаһаайыстыбатын тэрилтэтиттэн 17 киһи, ону кытта олохтоох дьон, икки булууктаах, биир прицептаах МТЗ тыраахтар үлэлииллэр. Баһаар иэнэ күн-түүн кэҥээн иһэр. Хаандыга барар уот ситимигэр чугаһаата, ол иһин утары уоттааһын үлэтэ ыытыллар. Биһи бөһүөлэктэн төһө кыахпыт тиэринэн итиннэ күүс көмө буоламмыт бу дьоҥҥо көмөлөһөн күн аайы атахха турабыт. Онон биһиэхэ үлэлиир нэһилиэккэ үлэлиир стройотряд байыастарын кытта таһара үлэлэтэбит. Вездеходунан техника хуоҕа уонна спутниковай хибээстерге хуохтара улахан атахтаан үөскэтте. Улууспут дьаһалтатыгар Манна ГСМ өттүгэр эҥин күүскэ үлэлэһэ дьаллар. Уоннаттан биир дойдулаахтарбыт, Чымынаайтан төрүттээх биир дойдулаахтарбыт үп харчы өттүнэн харчы мунньуунан билигин бу күннэргэ 180 сена мунньан бу оборудование эҥин ылыытыгар уонна продукта продуктана хааччыйга үрдээх улахан көмөнү оҥордулар. Азия диэн улахан түмсүүттэн бэһэ күн бэҕэһээ биэһэн биир тыһыынчалаах продуктаны аҕалан биэрдилэр. Атырдьах ыйын биэс күнүгэр тыал күүһүрэн 11 А нүөмэрдээх баһаар иэнэ өссө улаатар. Ытык Күөл Харбалаах суолун 16 килэмиэтиринэн хас да сиринэн суолу уҥуор таҕыста. Уот үөһэнэн умайар буолан, хонтуруоллуурга уустуктары үөскэтэр. Уон ахсыстан хүрбэ төрдүс километрга уже нөҥүө тахсыбыт. Сүрбэ кишке хаамай улахан уот баар этэ. Иннэн нөҥүө уже таххан ырааппыт этэ. Баһаары умулларыыга Якут лес ресурс лес авиа баһаар утары охсуһар сулууспа үлэһиттэрэ, маны сэргэ тэрилтэлэр, студеннар көмөҕө таҕыстылар. Бүгүн оттон былааммыт диэн былаана бу ат ииктэтиэттэн хуол хуол анараа өттүттэн былаана билин сантуй үлэлии сылдьар полоса оҥоруохтаах. Ол полосаны тахан ыраастаан бараммыт киэһэ баар тыал уоскуйдаана отжиг оҥоруохтаахпыт. 12 А нүөмэрдээх баһаар атырдьах ыйын икки күнүгэр регистрацияламмыта. Атырдьах ыйын алта күнүнээҕи туругунан баһаар 2 тыһыынча га иэннээх сиринэн умайар. Бу баһаары умулларыыга олохтоох уолаттар үрдээҕин тахаллар, көхтөөхтүк кытталлар. Нэһилиэнньэ олохтоохтор былаана өйүөнэн хааччыйар этибит, үлэлии сылдьар уолаттары. Ону таһынан элээкэнэн, өттө бензининэн. Якут лес ресурс Чурапчытааҕы филиалын биэс үлэһитэ биир ый кэриҥэ Тааттаҕа баһаары утары охсуһа сылдьар. Идэлээх дьон быһыытынан баҕа өттүнэн көмөҕө тахсыбыттарга сүбэ-ама буолаллара үгүс. Тыы быһынан кыра масына хуолара баар. Аны ол мас кыраас. Аны ол билин дружбанан эбии мастарын бырааттаан иһиэхпит. Туорадан кэҥэтэн биэриэхпит. Утары уотутан анараа улахан баһабытыгар холбоһуохпут. Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ төһө да өрөмүөн үлэтигэр түбүгүрэ сырытталлар, хаһыс да сырыыларын көмөҕө тахсаллар. Биһи маннык ыарахан туохтаттан аккаастаабыппыт, иннибитинэн баран иһэбит. Айылҕабыт умайар буолла. Баһаар үрдэ улахан эбит. Условиялара үрдээн тэрийэллэр эбит да ыарахан буолаанньа. 11 А нүөмэрдээх баһаарга утары уот ыытыыта салҕанар. Уот Ытык Күөл уонна Боробул бөһүөлэктэриттэн уончалыы биэрэстэлээх сиргэ баар. Күн бүгүн холобур чэ уонча километр, уону таһынан километр тиийчэ Дьохсоонтон даҕаны Ытык Күөлтэн даҕаны. Онон үлэ хүннүнэн билигин нэһилиэнньэни өссө мобилизуйдуохпут уонна эбии трактордары быраҕаммыт булууктан тиэрэ быраҕан бараммыт утары уот ыытыытын тэрийиэхпит. Ону көрдөһөрбүт диэн тыалбыт биһиэхэ көмөлөһүөн наада. Бэһэ түүннэри уолаттар тиэннэр уот ханна кэлбитин үрэхтэринэн киирэн техника төһө дьэһиринэн киирэн көрө таабыттара. Дьохсоҕоттор ити хасаһасы дэһэттэн артан бэлэмнэр. Оттуу бурбаппыт, уокка оттахпыт дииллэр, бэйэбит техникаларбыт иһин барытын бэлэмнээн олоробут дииллэр. От пока хааллын дииллэр. Хайдахтааны бу дойдубутун маннык буруга тыынарбыт уонна уокка ыдьатарбыт соччото суох диэн. Бу күн бөһүөлэги көмүскүүр минерализованнай балаһаны оҥоруу түүннэри ыытыллар. Куула, даача эҥэр олорор ыаллар рулоннаммыт отторун күрэтэллэр. Улуус олохтоохторо, тэрилтэлэр, нэһилиэктэр уоту утары охсуһар дьоҥҥо сарсыарда эрдэттэн аһылыгынан туттар малынан-салынан хааччыйаллар. Кэнчээри оҕо уһуйааныгар итии ас буһарар пуун үлэлиир. Нэһилиэк дьаһалтатыгар бородуукта түмүллэн биригээдэлэринэн тарҕатыллар. Хаһаайыстыбалар сибиэһэй этинэн, пекарня килиэбинэн күүс-көмө буолаллар. Нэһилиэктэртэн ыаллыы улуустан техника, дьон көмөҕө кэллилэр. Саханефтегаз быыт тэрилтэ уматыгынан уонна анал уу ыстарар тэриллэри ыытар. Маны сэргэ харчынан көмө хомуллан саҕаланар. Нэһилиэнньэ үксүн кэрэ аҥардара биһиэхэ продуктанан уонна ким туох көмөлөөҕүнэн хаччынан буоллун уонна үксүн бэйэлэрэ астаабыт астарынан көмөлөһө олороллор. Атырдьах ыйын сэттэ күнүгэр бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников биһиги улууска үлэлиир. Олохтоохтор көмөҕө эбии техника туруорсаллар. Эбии бу республиканскай пожарный частьтар чугастааҕы оройуоннартан массыыналары ыыталларын сорудах биэрбитин билигин массыыналар иһэллэр. Тыал күүһүрэр түгэнигэр уот түөрдүнэн кэллэҕинэ Ытык Күөл бөһүөлэгэр куттал үөскэтиэх курдук. Онон билигин былааннаан үлэни тыыран эрэбит. Хадаайы даача эҥэр уот дэриэбинэҕэ киирэр балаһыанньата үөскээн сүрүн күүс онно уурулунна. Сүүһүнэн киһи мас ыраастааһыҥҥа утары уот ыытыытыгар үлэлиир. Ол дигинэн утары уот ыыттыбыт. Где-то километр курдук расстояние балах. Буона утары кэлии оттаа уже. Умата уматабыт, кэтии кэтиибит. Нөҥүө батын курдук гына уунан ыһабыт. Уутун баран баһабыт. Баһаары утары сулууспа техниката, байыастара нэһилиэги эргийэ хас да сиринэн кэтэбилгэ тураллар. Уот кэлэр түбэлтэтигэр биир бастакынан бохсорго бэлэмнэр. Биһи бу Чурапчытан бэһэ үһэ буолан кэллибит бу биир Уралынан. То сүрүн суолбут сорукпут диэн бу уоту Дэриэбинэҕэ ыыппат туһугар үлэһит поска. Баһаар сис тыа ортотугар суол-иис суох сиригэр бара турар буолан тиийэргэ уустуктары көрсөллөр. Дьону илдьэргэ, үлэ хаамыытын билиһиннэрэргэ чааһынай дьон техникалара күүс-көмө буолаллар. Бу онон тахаммыт көрө сырыттыбыт иннэтон уот умайа турар сирдэрэ бааллар. Ону хас биир сиргэ барытыгар дьоннор бааллар. Инне туһааннаах дьоннор уот утары үлэ бара турар. Атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр сарсыарда ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын мунньаҕа тэрилиннэ. Улахан болҕомто Ытык Күөлү көмүскүүргэ туһаайылынна. Бэҕэһээ Полярные авиалинии бөртөлүөтэ үлэлээбит эбит буоллаҕына, бүгүн ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатын көтөр аала көмөҕө кэллэ. 21 тонна ууну баһаарга кутта. Түбэһэ бараммыт үлэлээбитин гэннэ көрбүппүт. Үрдээх көдьүүстээх эбит, көдьүүстээх көмөлөөх. Онон бу үлэни билигин МЧСтар халгыахтара. Икки чаас курдук үлэлиэхтэр. Барыта 271 киһи хеттуонча техника күнүстэри-түүннэри үлэлиир. Чульмантан авиаотделение 10 үлэһитэ, Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынньыктара итиэннэ Дьокуускайтан Руслан Босиков салайааччылаах МЧС бригадата кэлэн улахан көмөнү оҥороллор. Бу биһи Хадаайыттан бу Победа түөрт ылта бу утары уот ыыта сылдьабыт. Манна били хас да биригээдэ кэлэн тураллар. Бу маннык бары кэтээннэр тураллар. Уолаттар оннан дальше тоҕус үс сиринэн хааллылар. Биэс, онно тоҕус, онно били победала кэлэннэр эмиэ утары уот ыытан баран эрэллэр. Бу күн устата бөһүөлэк таһынааҕы ойууру солуур итиэннэ минерализованнай балаһаны кэҥэтэр үлэ тохтоло суох барда. Балаһанньа наша тетеханада тылбыт биэҕэ көмөлөһөдьөр. Аннара туох диэки Барыылап диэки үрэн ол диэки баһаарбыт баран эрэр. Ол гынан кытыыта манна бу диэки биһиги диэки айанныыр. Сүрүн тиэхиньикэни бу биһиги ытык күөл тулатын тыаттан чугас олорор ыаллары ыалларга разрыв оҥоруута күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ол гынан Томьянабар бир хобуйдаатаҕына ол туһа улаханнык да киһи эрэммэт. Тыалбыт хайысхата уонна ускуораһа наһаа күүстээх. Инньэ гынан бир хобуойунан сотору-сотору ууран барар. Сибилигин бу биһиттэн хоту сытар Даккы диэн учаастакка чугаһаан турар. Ол эҥэр оттуу сылдьар отчуттар отторун таһыыга таһа сылдьаллар. Ким туох техникалааҕынан то УАЗигынан да буоллун, бырысыабынан да буоллун, трактордарынан. Киэһэ оперативнай штаб суһал быһаарыытынан аҕыс чааска бары эр дьоҥҥо мобилизация биллэрилиннэ. Кылгас кэм иһигэр барыта 253 эр бэрдэ хомулунна. Түүн устата Харбалаахтыыр суол ахсыс километриттэн Өксөкүлээх карьерыгар диэри Ытык Күөлгэ суоһуур уоту умулларар сорук турда. Билигин бу манан бу геологическай профиль бар. Онон икки аҥаар километр курдук хатыы киирэн баһаар баһаары булан умулларыы үлэлэрин ыытабыт. Уопсайа түөрт аҥаар километр курдук сиргэ үлэлиэхтээхпит. Өксөкүлээх карьерыгар хас да биригээдэ тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Биир бастакынан мас эрбээччилэр уоту кыйа тыаҕа киирдилэр. Уу таһааччыларга, квадроциклларга суол оҥоро бардыбы билиим бу. Уоту кыйа бу хас да группа арахсан холбоһо хайы бардыбыт, кэрдэ бардыбыт, суол оҥоро оҥоро бара турдубут. Мас эрбэнээтин кытта күрдьэхтээх сүгэлээх эр дьон миин балаһаны хаһарга турунна. Сорохтор кэтэһэн туран кэлбит уоту бохсорго үлэлээтилэр. Уунан ыстарааччылар бастаан чугас күөлтэн бастылар, онтон тыаҕа иһирдьэ киирэллэригэр уу тиэммит квадроцикл кэмигэр көмөҕө кэллэ. Уот утуйар диэн ааттыылларыттан утуйбут дьүһүнэ маннык эбит. Нүкэдапа хин түргэн хоста кимми айанныыр. Онон түргэн хоста хамсан напаатанара буолуо. Ото бу айылҕа бу барахан биһи диэки курдук бүтүн. Тыалбыт оруобуна төрүт төттөрү тыалырыйда. Куруук Ытык Күөл диэки көрбүт була били Ытык Күөлтэ төттөрү анараа диэки Амма диэки көрөр. Онон булаарый бытаардар буруоҕа тумнастыбаппыт. Онон то 5 километрга бэйэ-бэйэтэр икки биригээдэ курдук утары көрсүөхтаахпыт. Ол көһөрүннүбүт даҕаны умуллардыбыт да кыайар буолуохпут. Угут бүттээнэн үөһэ баар уу. Прицепка. Бу курдук түүн устата күүстээх үлэ ыытылынна. Сарсыарда сэттэ чаастан өссө мобилизация биллэриллэн, бөөлүүн түүн үлэлээбит дьону солбуйа бардылар. Ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ утуйбакка тура тэбинэн иккис күннэрин сылдьаллар. Бүгүн монтажник тэрилтэ карьерыттан Бочкайга диэри уоту тутар сорук турар. Улахан үлэни Таатта автодор улахан кыамталаах техниката оҥорор. Өтүгөр бу төттүгэр ытымыахпытын наада буолбутун. Хаама күүстээх да билигин быһаарыылаах күннэрбит бүгүн буоллулар. Хаманан киирдэхпитинэ. А так бу уолаттар маладьыастар бу. Билигин даҕаны уокка баарбыт дииллэр, өссө турабыт дииллэр. Тоқтата. Ровно кэлэн полоса кэлэн иҥнэн түһэ аллар. Evet, bu bir oğlu polasa Оча нады уата тоха өрүскэ тоха тахсылар. Уҥуор таҕыстылар буочаҕайга. Онтон төттөрү төттөрү иһэллэр. Онто кайыллары. Онтон төттөрү бараллар. Буорун буорун таһараннар. Оча аяс кинеге кутта ох тимат. Үөһэнэн испит уот тыраахтар солоһонугар иҥнэн аллара түһээтин кытта күүстээх үлэҕэ туруннулар. Ууларын күрдьэхтэрин туппутунан балтараа километр сиргэ сатыы тиэтэйдилэр. Шантии улахан тыраахтардар соткалар иккитэ ужастылар. Онтон билигин бу маһы барытын ырастыктаахтар. Онтон биһигини манна Анатолий Уранаев халайар. Кини халайыытынан онтон бу ыйыытынан кэрдиитинэн дьон бэйэтин баҕатынан үлэлии сылдьар. Иккис бөлөх кэлиэхтээх, бу лес авиалар кэлэннэр биһиэхэ манна уһук оҥоруохтаахтар. Онно бүгүн күнү быһа түүннэри кэтиэхтээхпит үлэбитигэр. Бу кэмҥэ Боробул сиригэр үлэ эмиэ күөстүү оргуйар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Ытык Күөл Харбалаах айан суолун нөҥүөлээбит баһаар уотун биир хайысхата Дьохсоҕон нэһилиэгин диэки туһаайан айанныыр. Дэриэбинэҕэ куттал суоһаабатын инниттэн Чульмантан кэлбит итиэннэ Тааттатааҕы ойуур хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ утары уот ыыттылар. Оттон кэтиир өттүгэр олохтоох нэһилиэнньэ сылдьар. Бүгүҥҥү биһиги главный ыһылбыт диэн бу бэһэ ыыппыт уһун уулаһаҕас килэмиэтин. Ол иһирэ барытын кэтиэхпитин наада. Дэриэбинэҕэ чугас ырыттын иһин победаны почти иһин туох-туохпут гынан баран химии бу өлөннөөхтөн дальше өттүбүт кутталлаах тылбыт арай ол соҕуруулуу илинтэн үрэр буолан онон эрэ чэһин туох курдук. Дэриэбинэттэн чугас Өлөннөөх күөлүн эргин минерализованнай балаһан оһуутугар эбии үлэ барда. Ытык Күөл олохтооҕо Тимофей Потапов кэтэх дты 75 тыраахтарынан икки сууккатын үлэлиир. Мин полосаатардытым бу иккис суукката буолла. Хадаайа тааҕалаан тардан иһэбин бу. Билигин Өлөннөөхтөн бу дьүөкэбилинэн эргиэммин бу төттөрү киирэн эрэбин. Онтон даача эмиэ барыахтаахпыт. Туоха дьиэбигинэн Чөркөөхө тиийэ барабыт буолуо. Иһин балай да иһэр. Өксөкүлээх карьерын кэтэҕинэн барбыт уот Дьохсоҕон нэһилиэгин ходуһаларыгар киирэн Победа тэрилтэ охсуллубут түөрт тонна отун сиэтэ. Онон бу эргин оттообут бааһынай хаһаайыстыбалар отторун быыһыыр түбүгэр түстүлэр. Нэһилиэк дьоно икки хайысханан арахсан уоту утары үлэлиир. Даккы эҥэр баар уот улахан салаатын эрдэтээҥҥи баһаарга холбуур түбүгэр сылдьаллар. Бу баһаар буолбутугар биһи биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэнньэбит олох туора турбатылар, үчүгэй баҕайытык түмсэннэр олох ким туох көмөлөөҕүнэн кэлэн көмөлөһөллөр. Ону таһынан бу куоракка да олоро биир дойдулаахтарбыт хаччынан ИП-ларбыт продуктаны көмө оҥордулар. Ону таһынан олохтоох нэһилиэнньэ кэлэн аҥардара. Инньэ гынан биһиэхэ бу үлэлии дьоҥҥо сүрдээх үчүгэй өйөбүл баа буолла. Атырдьах ыйын уон күнүгэр балаһыанньа син биир уустук. Ытык Күөлгэ иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа, Кэнчээри уһуйааҥҥа итиэннэ Эрэл реабилитационнай кииҥҥэ ас-үөл быыстала суох астанар. Сарсыарда алта чаастан бэлэмнэммит аһы тарҕатыы саҕаланар. Биһиэхэ көмөлөһөллөр, куула түөлбэлэр порциянан эмиэ сылаас аһылыктар астаан аҕалаллар. Хоту түөлбэлэр бэҕэһээ 30 порцияны аҕалбыттара, онно хадаайылар биһиэхэ аҕалбыттара 25 порцияны сылаас астаан аҕа сыал кыттыһаннар. Монтажник тэрилтэ карьерын эҥэр үлэлиир дьоҥҥо квадроцикллар аһы таһар эбит буоллахтарына, чугас эргин караулга турар байыастарга кэрэ аҥардар бэйэлэрэ тиэрдэллэр. Биһи бу этэрээт өттүттэн уонна кэлэн көмөлөһө сылдьар дьоммут ааттарыттан барҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Хас сарсыарда ахсын нэһилиэк дьаһалтатын иннигэр дьон тоҕуоруһа мустар. Баһаарга түүн үлэлээбит дьону солбуйар сорук турар. Дьокуускайтан кэлбит Алмаас эргиэн баан үлэһиттэрэ үһүс күннэрин сылдьаллар. Иллэрээ күн наада кэлбиппит. Киэһэ кэлэн бараммыт араас оттон баһаарсан баһаар умуллары барбыт. Вот. Оттон уопсайа тоҕус киһи бу турабыт. Маннааҕы дьаһалтата үчүгэйдик үлэлээбит сразу ол бастакы күҥҥэ кэлэрбитигэр сразу ас биэрэллэрэ, уу биэрэллэрэ онтон барыта үрдүк таһымҥа баар. Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтарбыт Таатта түмсүү чилиэттэрэ бу бүгүн биһиэхэ биэһин штука бу противопожарный ранец ыыттылар. Бу биһиэхэ билигин хаамай наадалаах штука бу. Уоту кытары охсуһарбытыгар онуттан бүгүҥҥүттэн быһассат даҕас чаастан уже этэргэ дылы дьиэлаа бараллар буолла дии. Сарсыарда оперативнай штаб быһаарыытынан монтажник тэрилтэ карьерыттан утары уот ыытылынна. Улуус атын нэһилиэктэриттэн биригээдэлэр кэлэн төһүү күүс буолаллар. Дьокуускай куораттан кэлбит 26 баҕа өттүнэн көмөлөһө сылдьар эдэр дьон балаакканан миэстэтигэр түһэ сытан күнүстэри-түүннэри үлэлииллэр. Мин холобура бастакыбын үлэлиибин. Оттон ол көрүгү кытык туох опытнай хоҕусунан баалар үстүү, түөттүү туохтаахтар, буолуохтаахтар. Эһиэхэ сүбэлээн иһэллэр да? Биһиэхэ көмө, көмө элбэҕи кыйдыр. Опыт бэйэбэсэллэр. Бары туох баар күүс барыта уокка бара турар. Биир сомоҕо буолара чувствуйданар биир. Бу күн аны кэрэ аҥардар эмиэ көмөҕө таҕыстылар. Уоту кэтээтэхпитинэ да улахан көмө буолуо этибит дэһэллэр. Уоппут көтөн хаалыа диэн верховойдуо диэммит эмиэ бары бу уолаттар кинилэр туран эрэ бэйэбит бэлэм турабыт. Уот тиийэн кэллэҕинэ. Эмиэ оперативнай штаб быһаарыытынан сарсыардаттан Харбалаахтыыр суолтан Буочаха үрэҕэр диэри үс улахан кыамталаах тыраахтар уоту ыыппат туһуттан сүүрбэттэн тахса миэтэрэ кэтиттээх солооһуну оҥоро сылдьар. Буочаҕа өттүттэн, хоту өттүттэн икки трактор анньыыны хаҕалаатылар. Уонна биир тракторы бу өттүттэн Чөрбуорай Юрий Юрьевич тракторын бу Аммалыыр аартык өттүттэн ыыттыбыт. Онно оттон Тааттаптодор Уйбаан Бочунин бэйэтэ онно барда, трааллаах иннээх бардылар. Оттон онно лесхозтар иннэр бараннар маршруттарын тойдорун диэн биэриэхтэрэ. Ити үлэни бүгүн кыайдахпына, бу илин өттүгэр иһин көмүскэлии өттө балачча күүһүрэр. Күн устата уоту кэтиир үлэ тохтоло суох барар. Уот минерализованнай балаһаны нөҥүөлүү сыспытын үлэһиттэр саба түһэн тута умулларан истилэр. Нөҥүө күн атырдьах ыйын 11-гэр эмиэ сарсыарда түүн үлэлээбит дьонун солбуйарга сүүстэн тахса киһи хомуллан барар. Күнэ киибэтэ таххар, баҕалаах наһаа элбэх күүстэн тахары киһини мунньаммыты таһаараммыт бүгүн эмиэ тонну бардылар. Бүгүн оттон эмиэ уолдьуктааммыт соҕуруу өттүбүтүгэр мантан 2 километр курдук иһиттэн аҕалан уолдьук ытыттахпыт. Оччооту көрбүтүн арыы харыстыыр үлэ түмүктэниит. Былааннаммыт үлэ уталытыллыбакка оҥоһуллар. Биир бастакынан ранецтарга уу кутталлар. Утары уот ыытыллаатын кэннэ балаһа устун караулга тарҕастылар. Анаатах түгэх харбалаахтыыр суолга диэри бу тахсан уоттааһын бара турар. Билин утары уоттааһына бара турар. Бу уонна ол диэки буочаҕа үрэх төбөтүн диэки бара турууга хас биирдии дьон барда турар. Бу кэмҥэ бөһүөлэккэ кэрэ аҥардар эмиэ күүстээх үлэҕэ сылдьаллар. Дьуһуурунайдар Кэнчээри уһуйаан уонна пенсионнай управление үлэһиттэрэ бары ирдэбили тутуһан, мааскалаах, бэрчээккэлээх күнүскү аһылыгы бэлэмнииллэр. Ким даҕаны утары хаҥарбат, ким да аккаастаабат. Конечно, үлэбит элбэх гынан баран иһин тырсаммыт, бэйэ-бэйэбитэ кимиэхэ хайдах удобнайынан туруорсаммыт бүгүн, например, бары алта киһи кэлэбит. Үс киһи билэн сылдьар, уонна биир чааска өссө үс киһи кэлиэҕэ. Оннук мен санаабар тэрилтэлэр бары күскэ үлэлии сылдьаллар. Былааннаммыт үлэ этэҥҥэ ыытыллан, киэһэлик үлэһиттэр дьэ тыын ылаллар. Икки өттүттэ уоттаабыттара буттунан эргийэн кэлбитэ. Уонна оттото умайбакка турара билигин умайдаа дии. Уонна верховой бытта Баһаарынайда кэлбиттэрэ. Манна икки массыына этэ. Онтон ол верховой кэнниттэн барбыттара. Билигин барыта тэҥҥэ. Дьон көхтөөхтүк кыттара үөрүүлээх. Оттон барыта этэҥҥэ курдук. Киһи үөрэр. Биһиги устар бөлөх нэһилиэк баһылыгын Егор Павловы кытта киэһэтин эмиэ балаһыанньаны билсэ үлэ бара турар сиригэр тиийэ сырыттыбыт. Егор Иннокентьевич уоту утары күнү-дьылы аахсыбакка хорсуннук турууласпыт дьонугар салалта аатыттан махталын тиэртэ. Улахан махтаныахпын наада биһиги республика салалтата Ил Дархан, МЧСтар, пожарниктар, чэ бары тустаах үлэһиттэр, бэйэбит дьоммут сэргэ биир да дурахта биһиги улахан көмөнү оҥордулар. Дьүдьэни предпринимателлэрбит даҕаны буоллун, улахан тэрилтэлэрбит да оҥордулар, бу улахан трактордар күүстэринэн эттэ аҕыс трактор турараммын бу улахан үлэ баран бу ырыкыбытын уотта мээнэ быһаатыбыт диэнибин эбилиэнтэ улахан защита баар буолла ити көкө хорох ирдэнни тэппитин курдук хоту эҥэргэ уот 2-3 метр курдугунан ааста дьиэлэттэ хорох дьиэлэттэ чугаһыырытта Бу курдук 11 аан нүөмэрдээх баһаар Ытык Күөлгэ суоһуур куттала дьон сомоҕолоһуутунан тэрээһиннээх үлэ түмүгүнэн этэҥҥэ буолла. Таатталар манан уоскуйбаттар, Боробулга, Уолбаҕа үлэ салҕанар. 11 А баһаар Боробул Харбалаах икки ардынан алта көс тайаан умайар. Кыйы, Чөркөөх, Даайа-Амма Боробул олохтоохторо уонна анал үлэһиттэр Төҥүттэ үрэҕэр Чычымах, Харбалаах, Чымнаайы бөһүөлэктэрин уотунан хааччыйар үрдүк күүрүүлээх ситими баһаартан харыстыырга күнү-түүнү аахсыбакка сылдьаллар. Утарыта түһүү буолуохтаах Победа өттүттэн киирбиттэрэ эми онно эми отжигтан утары иһэллэр. Чугас эргин күөл үрэх суох буолан үлэһиттэр уустуктары көрсөллөр. Водовоһу сэргэ УАЗ массыынаҕа анал иһит оҥотторон эмиэ таһаллар. Боробул өттүттэн нэһилиэк баһылыга Петр Захаров дьонун иилээн-саҕалаан үлэлэтэр. Петр Егорович интернет ситиминэн баһаар туһунан иһитиннэриилэри быыстала суох ыытан олохтоохтору уоскутар да, түмэр да. Биһиги сабаҕалааһыммытынан бүгүн сарсын көрсүһүөхтээхтэр. Оччотугар бу этэҥҥэ буоллаҕына, бу улахан баһаарбыт, наһаа улахан иэҥнээх баһаар, тугун соҕуруу эркин туттахпытына улахан кыайыы буолуо диэн. Күүтүүлээх ардахтар түһэннэр баһаары умулларааччылар дьэ тыын ыллылар. Атырдьах ыйын 18 күнүгэр ойуур хаһаайыстыбатын салайааччыта Петр Уранаев уонна лес авиалетчига Тимир Халгаев самолетунан баһаар туругун билсэн кэллилэр. 11 А баһаар утары уот ыытыытын түмүгүнэн умуллубут, 13 А төгүрүтүллүбүт, оттон быый 16 чыһылатыгар Игидэй сиригэр саҕаламмыт 14 А нүмердээх баһаарга үлэ салҕанар. 14 аан үөмэрдээх баһаарга билигин Игидэй сэлиэнньэтиттэн уонна Уолба нэһилиэгиттэн таханнар олохтоох нэһилиэнньэ үлэлии сылдьар. Бу Ытык Күөлтэн дыты трактор баран мин полосата оҥоро сылдьар уонна дьоннор тугунан покровка үлэлии сылдьаллар. Сайын устата дьон-сэргэ сомоҕолоһон айылҕа иэдээнин утары эрдээхтик турууласта, ким да туора турбата, биирдиилээн дьон, тэрилтэлэр, түмсүүлэр, түөлбэлэр бары кыах тиийэринэн көмө буоллулар. Биһиги устар бөлөх төһө харчы хомуллубутун туоһуластыбыт. Аҕыйах күн иһинэн олох 845 320 хоккобай киирдэһэ. Аны була штаб бу расходу бардын штаб баһаарар. Штаб баһаарытынан ГСМ-га эти бартын иэс ылбыт быллади туох штиль бензопилла бу волонтердар аһылыктара барыта бу штаб тугунан баһаарытынан расхода барар. 14 А нүөмэрдээх баһаар атырдьах ыйын 23 күнүгэр төгүрүтүлүннэ, атырдьах ыйын 24 күнүгэр умулларылынна диэн үчүгэй сонуну Таатта дьоно үөрэ иһиттибит. Таатта дьоно-сэргэтэ бары биир буолан, сомоҕолоох буолан түмсэммит уоту умулларыыга сүрдээх улахан үлэ барда. Онон түгэнинэн туһанан бу үлэҕэ кыттыбыт туох баар дьоммутугар баһаарга тахсан үлэлээбит эр дьоннорбутугар, кэрэ аҥардаммытыгар манна биһиэхэ аһынан-үөлүнэн хааччыйбыт кэрэ аҥардаммытыгар туох баар үбүнэн-аһынан туох халларынан көмөлөспүт дьоммутугар эргэбитигэр барыбытыгар улуус аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үлүгэбит салалтатыгар Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич эрийдээн туран эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Бу бары бииргэ көмөлөөн үлэлээн бары бу баһаары күн бүгүн онтон уҕарытан турабыт диэн этэбит. Ыраас халлааҥҥа күн чаҕылыччы тыгарыттан ордук туох кэлиэй, иитэн-аһатан олорор аар айылҕабытын харыстыы, араҥаччылыы сылдьыаҕын диэн өссө биирдэ ыҥырабыт.